Thoma ndi ṱuwe. Ana miyanga tshikolo. Tshikolo tsha mdamti. Eh, Ndi tsha ndeme. iya ana, iya ana ni songo vhofha banda. Ndi mini? Iya ana ni songo vhofha banda Germany. Manda mandi ṱuwe. Tshikolo, mafhungo a tshikolo ndo inamele. Ane khou dzhia tshikolo hafhaḽa ni. Songo dzhia, a songo dzhia dzinzhi. A songo dzhia dzinzhi. Ha ndi M2 ndi BM. Dausa ndi vhone vha dawa vhathu vhashu. Vha iteni ya vho yo tswiwa ngori vha vha nayo ndi M3 vha ḓo itani? Khevha. A vha lidze nyana ri pfe. Oh, no problem. Ya na Germany. A ndi vhone vhane vha dawa vha ḓo itani? Vha iteni? Vha khou i femisa. Tshikolo no tou pfi fombe. Ra ita zwa tshikolo a vha right. Vha imela vhatukana vhanga vha thome vha i farafare hafha. Ndi khou tea u thoma ya tamba. Thome i tambe Germany. Germany khou tea u thoma ya tamba. Ita. Ndo lu vhea kha philo ima. Wala miyanga tshikolo a tshi litshiwi iwe ni safa. A litsha tshikolo iwe ni safa. Ri ḓo tambula. Tambula a hoya hoya. Na problem na vheiwe. Tshikolo na ḽeḽi ḽo sia ḽo shavha tshikolo. Tshikolo a tshi litshiwi. Tamani hezwi. Nṋe ra kona u sumbedza. Vhakegulu VBS. Vhakegulu VBS a ri tamba tshelede yo ḽiwa. Ri na problem. Ku itiwa yeneiḽa yo to to ri vho chopa vho ḓitshela vho tshivhaswa. Chopa iya ya vho kale tshivhaswa ri tende. Chopa ṋama ya mbudzi ṱoḓani chopani. A ri nye a tshelede VBS. A tshelede VBS yo to shumiwa. Yo to shumiwa. Ri khatha a i kande. Thundu.